mingid väiksed kordused tulema. Jah. Ma võin sulle rääkida, kuidas Lucinda Child oli selles Aadama projektis. No räägi. Et ta oli selline õhuke naine, selline natuke nagu selline paber naine, lind paber naine. Ja siis ta oli üks, kuna ta oli Wilsoni juba enne koostööd teinud, siis ta teadis, kuidas asjad käivad. Ja selline tohutu keskendatus ja tähelepanu, kuidas ta lavale läks, kuidas ta seal oli, mis ta seal tegi, kõik oli nagu selline väga selline origaami stiilis naine. Ja see oli ka selline, nagu selline spetsiifiline kulmujoon, et seda oli ka tore nagu elusalt märgad, nagu päris elus oli ka nii, nagu on siis YouTube'is või filmis, kus teda näha on. Nii et see suhtes, et sa oled saanud koos töötada selle inimesega, kelle tükis sa nüüd oma versioonid teid praegu. Kuidas Childsi maailm sinu nii-öelda Mari maailmaga kokku läheb, et kuidas et see, mis sa tema asjadest leidnud oled, oli see sulle esiteks tuttav materjal, teine asi, et kas sa leidsid sealt ennast või ka läksid tundmatutele vetele seilama kahtlasemasse kohta, kuhu sa ise ei trükiks? See jupp, Carnation, mida ma siin teen, see tunne mulle suhteliselt tuttav, et kui mingisuguseid teisi töid oleks võibolla võtnud, siis oleks võõram olnud. Aga Carnation oli põhimõtteliselt objekti töö, selline performatiivne töö, et see töö on mulle tuttav ja oli sellist nagu sellist mõnusalt äratundmismüksu. Ja mulle tundub, et see oli üks tema kõige asjalikumatest töödes, selles mõttes, et asju sisaldavaim töö, et muu on nagu rohkem puhas plats ja keha. Ja siis mulle tundub ka nii, et ta peale seda, kui ta oli selle perioodi nagu asja perioodi ära teinud, et siis ta läks uuesti sellise liikumisse ja Philip Glass tuli sealt siis niimoodi jõuliselt peale. Et läks tantsu juurde tagasi? Läks tantsu juurde tagasi. Sina oled ise oled kogu aeg nagu tantsu juures, ma tean, et sa tegelikult isegi mingi asjaga, mis on tantsuteraapia või ja, kuidagi? Ma olen tantsu liikumisterapeut. Kuidas see töötab? Mina ei ole käinud ja ei ole näinud, et kas see minusugust vana passi ka aitaks? Ma ei tea. Oleneb sellest, kuidas sulle sobib. Ma usun, et midagi sa leiad seal kindlasti. On see füüsiline või mentaalne, ta peab koos olema. Ja, see ongi, et see liikumine ja mõtlemine, et tegelebki selle nagu sünkroniseerimisega, et siis läbi liikumise oma meelele lähemale saada. Või siis sul on, meel on võibolla mingisuguseid asju täis, mingisuguseid küsimusi, ja siis sa saad panna selle kehalisse väljendusse, läbi selle võibolla said uusi ideid või kuidas edasi minna või mida veel teha. Kas see käib sinu jaoks kunstiga nagu ühes koos, et see on kõik ikkagi see sama tükk või on need kuidagi sul peas lahus? Ja ma mõtlen, et kui sa näiteks teed sinna Childsi nii-öelda oma versiooni, et kas sa siis, kas see on ikkagi ka seotud selle sama meditatsiooni terapeutilise mõtlemisega või on su jaoks lahus see laval olemine ja see vaimne töö? Tööd või kui ma teen teraapilist tööd, siis on tegelikult ju fookus on hoopiski mujal, mul on fookus on inimese peal, kellega ma tööd teen. Lava on vastupidi, et minu ülesanne on see, et siin pean ma endale fookuse tõmbama, pigem niipidi. Kuigi kui me teeme nagu laborantteatri etendus, siis me mängime just sellega, et kangelane ei ole mitte see näitleja, vaid kangelane on see inimene, kes sisse tuleb ja see on tema lugu, mis hakkab käivituma. Nii ja naa, aga selles settingus, mis siin on, et siin on küll see, et sa töötad selle peale, et püüad särada või anda nii palju, et olla siis nagu see päike või mis iganes. Kuidas sind see 60-te, 70-te selline modern ja siis postmodern tants mõjutanud ja tõuganud on, et kui sa
Kui sa näiteks õppisid, et kas need tüübid ka sind mõjutasid, kas need olid mingid eeskujud või mingid lained või millal sa selle enda jaoks leidsid või sellest mõtlesid? Minul on esimene haridus on puhas klassikaline ballett ja sealt noh, selline nõukaaja lõpp, siis ei olnud neid kaasaegseid stiile niimoodi kätte saadaval. Ja kui ma läksin, põhimõtteliselt ma tegin nagu hüppe kohe sellisesse performatiivsesse teatrisse, et mina läksin selle Meyerholdi ja sellisesse nagu paberkanuu. Artur Aitte, noh. Barba, Eugenia Barba. Yeah. Mina õppisin sinna ritta. Et mul ei nagu see tantsijate poolel vahele ja siis ma avastasin peale seda, kui ma olin teinud seda performatiivset teatrit, siis ma nagu takkatraavi vaatasin, noh, siis tantsukoolkonna ka nii üle kogemuspõhiselt üle või, aga ma ei ole sinna kunagi süvendatud sisse läinud. Sellepärast mul tegelikult sobibki see Lucinda Childi tükk, sellepärast, et ta on see nii-öelda minu nagu loo jätkuks või sobib sinna hästi. Kas naine loojana on eraldi asi, mille peale sa oled mõelnud, et naine kunstnikuna selles maailmas, et on tal, noh, ütleme ausalt, et kuni 20. sajandini oligi naisel loojana igal pool palju raskem, eks ole, Virginia Woolfi, ma ei tea, oma toast, eks ole, või Shakespeare'i õe mõttest, et Shakespeare'i õde ei oleks kunagi sinna jõudnud, kus Shakespeare. Et kas sa oled sellele oma elus mõelnud niivis, et sa naisena ja kunstnikuna oled kuidagi teises rollis või teises asendis või ei ole see üldse teema? Ma arvan, et see on teema, aga mõne mõttes see on nii raske teema, et me ei ole sinna läinud. Ma olen oma jõudu hoidnud mingi, noh, selle jaoks, et ma arvan, et see on päris kõva seine ees. Ja siis kas sa paned nagu jõudu sinna, et sa, noh, taod vastu seda seina. Ja ma ei ole nii tugev olnud, et seda nagu teha. Et ma olen pigem teinud niimoodi, ma olen olnud see, kes ma olen olnud, ma olen kasutanud seda neid võimalusi, mis on tulnud. Ma olen olnud sellest tugivõrgustitus, ma olen nagu kolme lapse ema ka. Et noh, on hästi oluline olnud see, et mu tugivõrgistik toimub selleks, et ma saaksin teha, mida ma olen teinud. Et ma ei ole kuskilt nagu oma naba nii-öelda venitanud või ma ei ole naiskunstnikuna üles astunud, et jee, et siin ma olen ja tulistage. Et ma olen, noh, jah, seda ma ei ole teinud. Aga tahaksid kunagi? Olla tulistatav. Olla teht, et panna ennast löögi alla niivisi selles mõttes, et kunstnik paneb ennast igal juhul löögi alla. Ja. Et ka selle ikkagi teise kunstniku maale minemine ja tema versiooni tegemine on ka mingit liik löögi alla panek. Jah, ja. Aga see ei, ta ei kõiguta midagi või noh, see on ikkagi veel turvaline ala. Tahad turvalisest soolist välja tulla või? Ma tahan asju teha ja kui see turvalisest soonist välja tulek praeguse seisuga tähendab seda, et ma enam ei tõuse või noh, ma enam ei jaksa peale seda, siis ma ei lähe sinna, sest mind huvitab protsess. Et võibolla kui ma tunnen, et aha, et mu protsess nüüd vaata, et kuidagi ilmas üks suure paugutaja, üks vere valamiseta ei saa, et noh, siis on nii. Aga praegu ma nagu ei ole selles kohas. Ja kui vaja parikaadile minna, siis noh, no, siis tuleb minna, aga jah. Childsi juurde veel korraks, et selle töö nimi on Carnation. Jah, nelk. Jah, ja mõtlen, et aga samas on natuke, kas viide on seal, mõtlesin, see on nagu, kuna seal on see kroonimise akt, on nagu coordination, eks on nagu ja, nagu ja. Nagu see karne, mul tuli liha oli. Ja liha täpselt, ja. Et lihalikuks saamine, et see on hästi palju pisikese viiteid, et kas sa oled püüdnud seda enda jaoks avada või ongi see nii-öelda mitmekihilisus seal mõnus, et ei olegi vaja lahti koolida, et mida tema tahtis öelda. Ma mõtlesin läbi
perspektiivina ma vaatasin läbi ja nagu töötasin sellega, mida mina suutsin näha tema töös. Ja huvitav oli ka see, et kui ma teiste niimoodi vaikselt seda videot näitasin, siis kuulata teiste inimeste nagu, noh, mida sealt oli võimalik näha või. Ja see oli põnev. Ja mingid viited ma olen sealt sisse jätnud, aga ma olen ka, noh, ma enda jaoks võtsin selle asja nagu tehniliselt pulkadeks, nii ta nagu tehniliselt teeb. Selles mõttes, et nagu dramaturgiliselt või noh, ja ka tehniliselt, puht nagu füüsiliselt. Ja siis ma vaatasin, et aha, et kui ma võtan selle, siis ma saan sinna suunda minna, kui ma võtan selle, siis ma saan sinna minna. Et see on selline kombinatsioon tema ideedest, tema tehnilistest võtetest ja sellest hetke olukorrast, kus ta selle töö lõi. Kuskilt ma lugesin või kuulasin, ma tõesti ei mäleta, aga et seda kohta öelda, et see on nagu natuke dadaistlik töö. Ja samas kui mina vaatasin, ma nägin ka seal ikkagi täiesti sellest, noh, ütleme selle aja kohta sellest sotsiaalkriitilist viidet, et seal on ju see naiseks olemine, et noh, köögi tööriist või vahend, siis lokirullid või noh, sellised, et sa nii-öelda ja siis selline kuninganalik poosi võtmine ja nii edasi, et kuidas, mis võtmetega sina veel vaatasid seda, et noh, võtlen, et üks on tada, siis on sotsiaalkriitika, aga noh, jah, et või ei ole niiviisi vaja üldse kunstiteose kallale minna. Niimoodi võib minna. Kui see annab sulle nagu uvitavad ideid juurde ja noh, nagu seda kihti juurde või rasva, millel on parem libistada. Ja kui mina vaatasin seda tööd, siis ma nägin selles palju seda 60-ndate Schützen Theater algust, et oligi nii, et mida me teeme? Nii siiamaani on teatris olnud hästi palju rõhku kostüümil. Võtame kostüümi ära, lähme igapäevaselt peale. Nii on hästi palju olnud rõhku tantsuteenikal, võtame ära. Teeme igapäevaliigutused. Hästi palju rõhku on sellele, et asjad on spetsiaalselt disainikud. Võtame ära, teeme igapäeva asjadega. Hästi palju rõhku on valgusel. Võtame ära. No, seda siin ei ole. No. Nagu see valik on see, et valgus toetab, mis toimub. Ei ole selline no, lahtine ruumivalgus. Ma nägen nagu seda ajaloolise tausta kuminal. Ja ka kostüüm, noh, punane, et tal on punane lühikeste varukatega särk ja sinised teksab üksid, selline põhimõtteliselt nagu rahvariided seljas, et noh, Ameerika värvid on punane sinine, pluss see, et teksa on nagu põhimõtteliselt selline tänapäeva rahvariie. Ja siis töötada selle sealt, et ülev ja madal nagu vahetustega ja no, viidetega. Kumb ruum sulle endale nagu parem on või kihvtim, et kas selline üldvalgusega galeriiruum, kus sa oled inimesega vastakuti või siis laval teatraalne ruum, et kui ikkagi sa oled täpselt selle kunstvalguse prosekatega ära lõigatud. Mina näiteks pean tunnistama, et mulle mingis mõttes näiteks luuleõhtuid meeldib endal niimoodi noh, kergelt lavastada, et ma ikkagi olen nagu rambivalguses, et ma tahaks minna nagu peale nagu rock'n'roll band, et sa oled ikkagi kuidagi ära lõigatud natuke publikust, aga see on jälle võibolla sellega ülevalt alla, et kus ruumis sina ennast paremini tunned? 2012 ma väsisin totaalselt mustast kastist ära või noh, see publiku ja inimese või noh, see eraldatus, et mis on see, mul oli noh, täiesti läbi, et ma olen üle hulga aja nagu kastis jälle. Et on väga huvitav tulla tagasi, ma olen vaadata seda kasti nagu, et aha, et noh, mis asi see nüüd nagu on peale seda, mida olen vahepeal teinud. Et ma olen nagu hästi vahetult inimestega suhelnud ja sellisel nagu väga samal tasandil. Et see on nüüd ka mõnes mõttes mulle nagu siuke retro perspektiiv või noh, et mingi kokkuvõtte millestki, mida ma olen teinud enne. Ja siin ruumis on konkreetselt niimoodi, et kui oleks võimalik, et inimesed on lähemal, kui mulle endal oleks vähem ruumi, siis saaks teda teha igapäevasemate valgustega. Aga kuna me oleme siin neli kunstnikku koos ja meil on igal ajal oma siuke ruumispetsiifilised vajadused ja kui inimesed on nii kaugel, siis tuleb see, noh, valgusega nagu see ruum teistmoodi täita, et see on
ruumipõhine lahendus võiks nii ja teisiti. Aitäh, ma kindlasti, mul on alati see lõpuküsimus, et ma kindlasti jätsin midagi tähtsat küsimata või et mis on, kas on midagi, mis sa tahad ise ütelda selle protsessi või selle asja kohta või see töö kohta, mida mina ei taibanud küsida, et on sul miski asi, mis kripeldab, mida sa oled mõelnud? Otseselt ei ole, aga see on esimene kord, kui ma kellegi tööst lähtudes midagi teen. Noh, niimoodi otseselt, et sul on kopeerimiseks mingisugune teine inimene. Ma arvan, et see on hästi lahe protsess, et sul on keegi eeskuju ja siis sa mõtled, et kuidas ma sellesse suhestun, mida ma sellega teha saan, peale palju ma sellest võtan, et kõik nagu valikud on sellised huvitavamad ja teistmoodi kui see, kui sa töötad täiesti sellise vaba ja endale jõutatud raamiga. Mõnikord, ma olen ka tunnud, et mõnikord raam annab vabadus, et kui mulle öeldakse, et mul tahetakse riimidega teksti, mis räägiks, ma ei tea, vabariigi aastapäevaks, siis mõnikord on see hea väljakutse, kui ma suudan selle sees nagu ise lammutada ja kuidagi jääda ka endaks, eks ole, et mitte minna nagu lõpuni kaasa või reeta oma olemist. Mind natuke hirmutas, ma isa Toora Duncani kohta lugesin ja vaatasin palju ja praegu näiteks üks tüdruk, kes on teinud tast täitsa heid videoklippe ja rääkinud tema koolkonnast niimoodi, väga uhkelt räägib, et YouTube'is, et tema on viienda generatsiooni Duncan Dancer. Ja tead, siis mul hakkas natuke ilmus, et ma saan aru, kui sa ükskord elus teed kellegi kaverit ja mängid sellega või paar korda elus, et otsid mingid mõjutusi, nagu nii kõigil meil on, kunstnik ei tule tühjalt pinnalt, nagu nii on mõjutused, aga et sa pühendadki oma maailmasel, et sa oled nagu, ma olen viienda generatsiooni Duncan Dancer, ma teen tema liigutusi, tema koreograaf, et tema seda, see on minu jaoks natuke hirmutav. Aga ma arvan, et kui ta ise selles õnnelik oli, siis on tegelikult ta on ju mingi nagu see aardevalvur või ta on nagu see treasure keeper, et ta on see, kellele on see traditsioon antud, ta hoiab seda ja on väga tore, kui ta on olemas, sest et näiteks koolis meil oli seal Taani koolis oli see, et me tegime Meyerholdi neid harjutusi, me tegime paperi pealt. Ja nagu traditsiooni, see on nagu see, kui see traditsiooni paperi pealt, et see liikuvad traditsiooni veel eraldi, et eriti, et see on nagu keegi võiks teada. Ja siis on tore, kui on sellised viienda põlve omad, kui nad sellega ise väga rahul on. Et sa võid minna ja küsida, et aga kuulge, et kuidas siis oli? Ja sul tal on vastus. Et ma ise võibolla ei teeks neid valikuid, aga mul on hea meel, kui keegi jaksab või on põhjust hoida neid asju. Kindlasti on see ka väga väike niit, et tegelikult oli see on väga haruldanud või hea, et YouTube'is väljas on võibolla ta on, neid on inimesi viis tükki on. Aga suur tänu ja ma rohkem ei kiusa. Jah. Selle sa paned selga. Jah. Ilus.